El dinero no cambia a la gente, solo la descubre. Un hombre tonto siempre será un tonto rico siempre será un rico. El dinero no nos proporciona amigos, sino enemigos de mejor calidad. Algún dinero evita preocupaciones, mucho, las atrae. La política es el arte de obtener el dinero de los ricos y el voto de los pobres con el pretexto de proteger a los unos de los otros. Cuando no se tiene dinero siempre se piensa en él, cuando el dinero se tiene, solo se piensa en él. El dinero es el nervio de la guerra. Nada existe más dulce que la miel, excepto el dinero. Nadie puede ser verdaderamente rico si es que sus vecinos son pobres. El dinero es mejor que la pobreza, aunque solo sea por razones financieras. Un banquero es un hombre que presta a otro el dinero de un tercero. El precio que tenemos que pagar por el dinero se paga en libertad. No le des nunca consejos al que te pida dinero. Gastar dinero en conocimiento es una inversión que rinde un buen interés. El dinero no me hace feliz, me hace falta. Mejor es tener vida con necesidad de dinero que abundancia de dinero sin tener vida. El dinero hace personas ricas, el conocimiento hace personas sabias, pero la humildad hace grandes personas. No hay por qué ser millonarios en dinero, pero millonarios en amor, podemos y debemos serlo. El dinero no da la felicidad, pero aplaca los nervios. Si siendo rico no se sabe usar la riqueza, entonces se padece una pobreza incalculable, porque es pobreza de espíritu. El dinero no reporta ninguna satisfacción cuando hay que trabajar para ganarlo, puesto que trabajando para conseguirlo no queda tiempo para gastarlo. No hay dinero en la poesía, tampoco hay poesía en el dinero. El que consigue dinero antes que saber, pronto perderá el primero para adquirir el segundo. Para ganar en la guerra se necesitan tres cosas: dinero, dinero y dinero. El artefacto más eficiente para ahorrar trabajo sigue siendo el dinero. Hay gente tan sumamente pobre que solo tiene dinero. El dinero huele bien, venga de donde venga. Lo difícil es ganar los miles honradamente, después, los millones se amontonan fácilmente. El dinero es un buen sirviente, pero un mal amo. El que necesita dinero, necesita todo. La fortuna se mueve a prisa y casi todos los hombres despacio. Por eso, pocos son los que la alcanzan. El dinero se adquiere con trabajo, se guarda con temor y se pierde con grandísimo dolor. La igualdad en la riqueza debe consistir en que ningún ciudadano sea tan opulento que pueda comprar a otro y ninguno sea tan pobre que se vea necesitado de venderse. El dinero es como un brazo o una pierna. O se usa o se pierde. No hay nadie que viva preocupado por el dinero como los ricos, con excepción de los pobres. De aquel que opina que el dinero puede hacerlo todo, cabe sospechar con fundamento que será capaz de hacer cualquier cosa para obtenerlo. El dinero no puede hacer que seamos felices, pero es el único que nos compensa de no serlo. Todo el mundo cuenta cómo ganó sus primeras 100 pesetas, nadie cuenta cómo ganó el último millón.
El dinero lo ganan todos aquellos que con paciencia y fina observación van detrás de los que lo pierden. Si el dinero no te da la felicidad, devuélvelo. El dinero no es nada, pero mucho dinero, eso ya es otra cosa. Pobre no es el que tiene poco, sino el que mucho desea. El hombre es rico en proporción a las cosas que puede desechar. Negocios hechos con diligencia, buenos negocios. Negocios hechos con apresuramiento, malos negocios. El dinero es mejor que la pobreza, aunque solo sea por razones financieras. Con el dinero sucede lo mismo que con el papel higiénico: cuando se necesita urgentemente. El dinero no lo es todo, según dicen los que lo tienen. Los demás hombres son dueños de su fortuna, el avaro es esclavo de la suya. La riqueza es como el agua salada, cuanto más se bebe, más se provoca. No es rico el que tiene más riquezas, sino el que con más medios cuenta para adquirirlas. Un banco es un lugar que te presta dinero, si puedes probar que no lo necesitas. El que presta a un amigo, pierde el dinero y pierde el amigo. Cuando se es joven se desea amor, dinero y salud, y cuando se llega a viejo se desea salud, dinero y amor. Si quieres conocer el valor del dinero, trata de pedirlo prestado. Arreglar los problemas económicos es fácil, lo único que se necesita es dinero. Se ha dicho que el amor por el dinero es la raíz de todos los males. Lo mismo se puede decir de la falta de dinero. Al perro que tiene dinero, se le llama señor perro. Para pasar el agua y dar dinero, nunca seas el primero. El que tiene dinero, tiene en el bolsillo a los que no lo tienen. No gastes tu dinero antes de ganarlo. Mejor es tener vida con necesidad de dinero que abundancia de dinero sin tener vida. No hay por qué ser millonarios en dinero, pero millonarios en amor, podemos y debemos serlo.